Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:01. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indogabos, mga tugang ngayon na aldaw nin Lunes, Oktubre 13, 2025. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta. Sa lado lokal, sangguniang panlalawigan ng Albay, aprobado na ang ordinansa kan lokal na gobyerno kan Tiwi na mataon nin insentibo sa mga naggraduar asin top-notchers kan lugar. Duwang insidente ng bomb threat sa probinsya ng Albay, posibleng sarong persona ang may kagkagibo sigun sa Albay PNP. Rank 4 Regional Most Wanted Person arestado sa Navotas City. Sarong pulis gadan matapos alegadong aksidenteng mabadil ang sadiri sa Legazpi City. Sa lado nasyonal, DFA masumitir nin diplomatic protest kontra sa China dahil sa panibagong insidente nin harassment sa Pag-asa Island. AFP pinahimutikan ang 15 billion pesos na military ghost project. Allowance kan Philippine Coast Guard hinagad na langkawan sa tahaw kan tensyon sa West Philippine Sea. Ayuda sa mga nagtitios na balo isulong kang kamera o sa Kamera de Representantes. Sa ibang nasyon, Taliban inako ang pag-atake sa mga tropa kan Pakistani. Pakistan nagpatanid na mabalos. Sa lado ng sports, terra firma Jeep. Pinamarangkal ang NLEX Road Warriors sa side ng laban kasubanggi sa nagpapadagos na PBA Season 50 Philippine Cup. Yan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Aprobado na kan sangguniang panlalawigan ng Albay ang ordinansa manungod sa pagtataon nin insentibo sa mga magraduar na may halangkaw na grado o mataunin onra sa paagikan pagkakapwesto bilang top-notcher sa mga National Licensure Examination sa Munisipalidad kan Tiwi Albay. Sa entrevista kan DCGB News kay Vice Mayor Jaime Villanueva, sinabi kaining ikinaugma niya ang pagkakapasar kan ordinansa na may titulong Municipal Ordinance Number 16-15-2025 o an ordinance granting incentives to TCC graduates with Latin honors and Tiwinyon top-notchers of board and bar examination and appropriating funds thereof. Sa irarom kan ordinansa, makakaresibi ni insentibo ang mga magraduar sa kolehiyo na residente kan Tiwi pati na ang mga nakakakua nin halangkaw na posisyon sa mga board asin bar exam sa nasyon. Dagdag pa kan Vice Alkalde, ang fundo kukuahon sa General Fund sa irarom kan education program kan Tiwi Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Posibleng sarong persona sa naa may tagibo kang duwang kaso ng bomb threat sa probinsya ng Albay kang nakaaging semana, sigun sa Albay PNP Provincial Director Police Colonel Noel Nunez. Sigun sa entrevista kan DZGB News kay PD Nunez, nagpapadagos ang investigasyon kan pulisya sa nasabing bomb threats kung saan magigirumduman enot ining ginibo sa Bicol University na ipinaagi sa private message sa sarong Student Council page, mantang ang ikaduwang kaso ginibo sa sarong pribadong eskwelahan sa Legao City na ipinaagi sa email kang lokal na government o local government of Ligao. Ang parehong insidente ning pananakot, nagkausa ning pagkakasuspindi ning klase sa gabos na level, kaibahan ang mga opisina kang nasabing eskwelahan.
Dagdag pa ni Nunez, nasa 80 sagkod 90% na ang posibilidad na maaraman na ang suspect kang nasabing insidente. Sa pakikipagtabangan naman kang ahensya sa PNP Cybercrime Group as in EOD, madali ining matrace dahilan sa piggigibong cyberspace patrolling. Apwer ka ini pighiling man ang anggulo kan pulisya ang joke man sana bilang motibo sa mga nasabing bomb threat incident sa duwang institusyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Arestado kan pulisya ang rank 4 Bicol Region Most Wanted Person sa Navotas City kasuhapon. Sa ginibong joint police operation kan Northern NCR Maritime Police, Baseco PNP, NCR PNP asin Tabaco City Police Station, ang suspect na si alias Damian, 36 anyos, residente kan Tabaco City, na arestar kan pulisya bandang alas 9 nin pagkaaga sa Bulungan Avenue, Navotas Fishport Complex, Barangay North Bay Boulevard North, Navotas City. Basado sa warrant of arrest na may petsang Disyembre 12 taon 2024, ang suspect na hahampang sa mga kasong qualified sexual assault na may piyansang 120,000 pesos, 5 kaso nin statutory acts of lasciviousness na may 120,000 pesos na piyansa kada kaso, as in qualified rape of a minor na warang inirekomendar na piyansa. Sa ngunyan, ipigdara na ang suspect pasiring sa Tabaco City Police Station para sa magkakanigong turnover as in disposition. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Gada ng sarong pulis na may ranggong Police Chief Master Sergeant matapos alegadong aksidenteng mabadil ang sadiri mantang nagpreparar palaog sa trabaho sa Purok 5 Barangay Rawis, Legazpi City. Basado sa incident report na nakuha kan DCGB team, ang biktima ang 47 anyos na pulis na nakadesignar sa Aviation Security Unit 5 kan Barangay Cruzada, Legazpi City. Sigun sa agom kan biktima, bandang alas 6:30 ning pagkaaga kasuhapon, kan makadangog inining putok ning badil mantang siya ang nasa sala kan sa indang harong. Kan hilingon niya kung sa inhali ang panog, nahiling niya an sa iyang agom na may tama ning badil sa iyang tulak. Tulos man ining idinara sa sarong pribadong ospital sa Legazpi City as in nakaschedule na para sa surgery. Alagad idineklerar ining gadan bandang alas 7:54 ning pagkaaga kang attending physician. Sa ngunyan padagos ang pinagigibong investigasyon kan Legazpi City PNP, mantang padagos man ang pag-examine kang scene of the crime operative sa lugar kan pinangyarihan kan insidente. Mahahampang sa kasong pagbayolar kan Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang sarong persona matapos na makumpiskaranin mga badil asin bala kan pulisya sa iyang residensya sa sarong barangay sa Legazpi City. Basado sa impormasyon hali sa Legazpi City Police Station, ang suspect na si alias Alex enot na dinakop sa pagbayolar kan RA 9262 Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 matapos na ireklamo ini kan sa iyang agom. Sa ginibong investigasyon kan pulisya, na-recover sa bulsa kaini ang sarong kalibre 9mm na badil asin magazine na may 13 bala. Ibinolgar man kan agom na may mga badil pa ining nasasaray sa indang harong kung sa'y nagpahayag man nin voluntaryong pagsuko kan mga ini sa pulisya. Tulos na nagpasiring ang mga personahes kan Legazpi PNP sa residensya kan magagum kung saan ipig-surrender ang Glock caliber 9mm pistol na may magazine na may laog na 13 bala, Taurus caliber 9mm pistol na may 2 magazine na may pig 7 bala asin iba pa. Kinumpis makarman kan pulisya ang mga ini kung saan ipapasairarom sa inquest proceedings ang suspect asin firearm verification kan mga badil tangani maaraman kung may mga magkakanigong dokumentos. Formal nang inaguraran ang bagong konstruhir na Camarines Norte National
Administrative Support Unit, National Operational Support Unit Building sa Camp Wenceslao Vincents Daet Camarines Norte kang nakaaging aldaw. Ang aktibidad inatindera ni na PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Nestor Bagaybay o Babagay Jr., Camarines Norte PNP Provincial Director Police Colonel Lito Andaya, asin mga representantes hali sa gobyerno probinsyal, DPWH, National Police Commission asin DILG. Sa iyang mensahe sinabi ni Babagay sa mga personahes kang Camarines Norte PNP na itrato ang edipisyo bilang sa indang pangduwang harong asin imantinir ang profesionalismo asin pagkasararo sa paagi ni mas pinakusog na administrative capabilities asin public service delivery. Naresibikan Kamalig Municipal Accounting Office ang prestiyosong Outstanding Accounting Office Award for Fiscal Year 2024 hali sa Association of Government Accountants of the Philippines o AGAP. Sa ginibong flag ceremony, kasubagong aga ipig-rekognisar kan lokal na gobyerno kan Kamalig sa pamamayo ni Mayor Kaloy Baldo nako ang pagmidbid kan nasabing opisina. Sigun kay Baldo sa paagi kaini, ipig-siselberar kan nasabing onra and excellence sa fiscal management asin accountability kan nasabing munisipyo. Pinagtututukan na kan lokal na gobyerno kan Legazpi sa irarom kang City Social Welfare and Development Office ang profiling kan mga badyaw sa syudad. Sigun sa entrevista kan DZGB News kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, sa ginibong paghururon, inirekomendar ang profiling kan mga badyaw tangani maaraman kung sain ini harali asin mapauli sa indang ginikanan. Apuera ka ini mas papakusugon pa kan syudad ang police visibility kaibahan ang Police Safety Office asin Task Force Kalinigan at kaayusan asin mga opisyales de barangay tangani mabantayan ang mga badyaw sa syudad. Apuera ka ini ipinag-abisuhan man kang opisyal ang publiko na ibitaran ang pagtataon ning limos o kantidad sa mga badyaw dahil anta nagkakaturuod na sanaan mga ini asin mas lalong minaaktibar sa pagpasyar sa manay-ibang lugar sa Legazpi. Sa ngunyan, kung matatapos ang profiling kang opisina, papaulion ang mga ini sa kanya-kanyang mga lugar asin maitatao o matauman ning diit na pinansyal na asistensya hali sa lokal na gobyerno. Nakatalaan na i-distribute kan lokal na gobyerno kan Kamalig sa irarom kan Office for the Senior Citizens Affair ang DSWD Region Social Pension Payout pun Oktubre 15 sagko 17 ngunya na taon sa Kamalig Command Center Barangay Salugan, Kamalig, Albay. Sa Oktubre 15 nin pagkaaga mariresibi kan mga senior citizen hali sa Anuling, Baligang, Bantonan, Barrio asin Barangay 1 sagko 7 ang pensyon. Mantang pagkahapon man ang mga senior citizen hali Barangay Binanderahan sagko Barangay Ilawod. Oktubre 16 man naka-schedule pagkaaga ang mga senior citizen kan Barangay Kumon, Kutmon, Del Rosario, Gapo, Gutob asin Iluluan, mantang ang mga senior citizen man hali Barangay Libod sagkod Palanog ang naka-schedule pagkahapon. Mientras tanto sa ultimong aldaw kan Oktubre 17 nin pagkaaga naka-schedule ang mga senior citizen hali Barangay Panuypoy sagkod Suwa, mantang pagkahapon ang mga hali sa Barangay Sumlang sagkod Tumpa ang makakaresibi kan sa indang social pension. Pigasigurar ni Daraga Mayor Vic Perete na daing haditan ang ibang mga barangay sa Daraga Albay na dai pa naabot kan barangayan service kan lokal na gobyerno. Ang barangayan sarong programa kan lokal na gobyerno kan Daraga kung sain ipig dadara kaini an man iba-ibang serbisyo kan mga ehensya kan munisipyo sa mga barangays na maging accessible sa mga residentes. Ang programa pinag-schedule kada Biyernes suro semana ngunya na taon kung sain ipiglalatag digdi ang mga serbisyo aro kan medical asin dental services hali sa Municipal Health Office, building permit asin iba pang hali sa Municipal Engineering Office, pagkuaning national ID hali sa Philippine Statistics Authority asin iba pa. Kana kaaging Biyernes natapos pa sana ang pag-opresir kan programa sa Barangay Kulyat mantang sigun sa alkalde, abangan ang masunod na schedule kan masunod na barangay sa pagpapasyar kan aktibidad sa maabot na Biyernes ngunya na semana.
Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbabalik kan Bareta alas 12. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Metro is turning 43, and we're celebrating with awesome surprises during our 3-day anniversary sale this October 17, 18, and 19. Enjoy exclusive treats for our MRC and MBC members. Metro Rewards Club members receive free gifts with a minimum single receipt purchase of 1,500 or 3,500 pesos. Metro Business Club members get theirs with a minimum single receipt purchase of 7,000 pesos. See poster for complete mechanics. Per GTI Fair Trade Permit number FTEB 237644 series of 2025. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Kinonfirmar kan Department of Foreign Affairs o DFA na masaangat ini nin diplomatic protest kontra sa China matapos an panibagong panghaharas kan China Coast Guard o CCG sa mga barkong Pilipino sa kadagatan na sakop kan Pag-asa Island.
Sigun sa DFA, isusumitir ang protesta kasunod ang report na nagkapirang China Coast Guard asin Chinese Maritime Militia vessel na nagkonduktan nin peligroso asin mapangudyok na maniobra kontra sa tulong barko kan Pilipinas kasuod mang-aga. Base sa report ni Philippine Coast Guard o PCG spokesperson Commodore J. Tariela, ginamitan kan CCG vessel 21559 nin water cannon and BRP Datu Pagbuaya kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR asin tinuyong banggaon ini. Medyo naraot ang barko alagad warang nakulugan sa mga lunad kaini. Sigun sa PCG, ang mga barko kan Pilipinas nakaduong sa teritorial na kadagatan kan Pag-asa Island tanganing magtaonin proteksyon sa mga parasirang Pilipino sa irarom kan programang Kadiwa para sa Bagong Bayaning Mangingisda o KBBM. Makusog na pinahimutikan kan Armed Forces of the Philippines o AFP ang alegasyon na naglalakop sa social media na may 15 billion pesos na kantidad kang ghost projects ang militar hali sa 2023 sagkod 2025. Sigun sa AFP, ang mga enot na sahot o ang mga sahot daining katotohanan, irresponsable asin malinaw na pangrarataksa na sa institusyon. Piglinaw kan AFP na dai ini nakaresibi o nagpapautob nin infrastructure project. Dagdag pa kan mga ini o dagdag pa ka ini ang mga posibilidad kan militar sa irarom kang TICAS program, pigpopondohan asin ipigpapautob kang Department of Public Works and Highways mantang ang AFP magtitindog sa nang end user. Hinagad man kan AFP ang publiko asin media na maging mapangugid sa paghihiras ng impormasyon online para maiwasan ang paglakop kang salang bareta na nagrarawraw sa tiwala kan mga namamanwaan. Isinulong ni Senator Win Gatchalian na pakusugon ang kakayahan asin operasyon kan Philippine Coast Guard o PCG sa tahaw kan padagos na tensyon sa West Philippine Sea. Sigun kay Gatchalian, napigihiling niya ang posibilidad na langkawan ang subsistence allowance kan PCG dahil 150 kada aldaw sana ang pigre-receive kan mga tauhan kan Coast Guard para sa 350 pesos na pigre-receive kan mga tauhan kan Coast Guard kumpara sa 350 pesos na pigre-receive kan bilang uniform personnel. Tinawanin doon kan senador ang importansya kan pagmantinir nin halangkaw na moral sa lado kan PCG lalo na ta nahahampang sinda sa panghaharas asin iba pang mga hagyat mantang nagpapatrolya sa West Philippine Sea. Sinabi ni Gatchalian na maski na challenging ang sitwasyon, ang importante masustiniran ang high moral kan mga pag-iriba sa Coast Guard. Siya nagpaabot nin pasalamat asin pagsaludo asin bilog na suporta sa Philippine Coast Guard. Tinawanin doon kan kongresista na ang misyon kan PCG ang sobra pa sa national borders. Sinabi kan senador na ang pigigibo kan PCG bako sa nang para sa Pilipinas kundi sa bilog na ASEAN. Anuman na ang nangyayari sa West Philippine Sea nakakaapekto. Isinulong sa Kamara de Representantes ang propwesto na magtataoning ayuda sa mga nagtitios na nagadananin agom para makaskas na makabangon asin maisulong ang saindang pamilya. Ang propwestong Widowed Persons Assistance Act o House Bill 5397, iyon magtataon nin para mientras na financial assistance, psychological counseling, livelihood support as in priority access sa mga social service para sa mga natitios na nabalo. Sigun kay House Deputy Majority Leader as in Quezon City Representative Patrick Michael Vargas, na ang mga nabalo sarong espesyal na sektor kan sa tuyang mga senior citizens na kaipuhan midbidon asin atamanon. Daisin da papabayaan na magmundo ning solo. Imbis ka ini dapat sindang ihanda sa hagyat kan pagkakawara kan sa indang katuwang sa buhay. Sigun sa datos kan Philippine Statistics Authority, na igwang balo sa 4.5% kan mga pamilya sa nasyon kung saan 76% sa mga ini iyuan mga babae. Sinabi ni Vargas na mas dakula ang maitatabang sa propwesto lalo na sa mga balo sa senior citizen na igwang limitadong kakayahan na makahanap ng trabaho asin ikakabuhay.
Saro ng lay ang propwestong nagtataon in libreng serbisyo sa lubong para sa nagtitios na pamilyang Pilipino matapos ining magin lay maski na dai na pirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang bagong lay o Republic Act No. 12309 o Free Funeral Services Act iyo ang automatikong naging epektibo kan Setyembre 28 matapos ang 30 aldaw puon kan maisumitir kan Kongreso sa Malacañang susog sa Article 6, Section 27 kan 1987 Constitution. Sa irarom kanlay ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mangingenot sa pagtataon nin libreng serbisyo sa mga pamilyang nasa krisis, kaibahan ang mga indigent o mga naapektaran nin kalamidad, sasakupon man kan libreng funeral package ang imbalsamar, burol, cremation o lubong, transpiration asin kabaong o urn. Bago makapag-avail, kay puhan magsumitir ang pamilya nin death certificate, valid ID, kontrata sa funeral home, as in social case study hali sa DSWD social worker. Ang mga funeral establishments na kaentra sa programa iyo ang babayadan kan DSWD regional offices base sa aprobadong kontrata. Ang inisyal na pondo kukuahon hali sa 44.75 billion pesos na budget kan assistance to individuals in crisis situation o AICS. Katakod kay ni para sa mga mabalgar, papatawan nin multang 400,000 pesos asin pagkanselar kan lisensya kan mga funeral homes na masuhay sa bagong lay. Mantang ang madadakop na mandadaya o magsumitir nin peke na dokumento para makakuan nin libreng serbisyo, makukulong nin 6 na bulan asin pagmumultahon nin sagkod sa kantidad na 500,000 pesos. Ipinag-orden kan bagong designar na Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Chairman Attorney Vigor Mendoza II ang gabos na Regional Director kang ahensya na magsumitir ng kumpletong datos may kinaaraman sa mga prangkisang itinao sa bilog na nasyon. Sigun kay Mendoza, kamawatan kang lakda na maparikas ang pag-aksyon sa mga problema sa pampublikong transportasyon. Tinawan ning 7 aldaw ang mga regional director para makapagsumitir nin kinakaipuhan na datos. Kaibahan sa mga pigahagad na impormasyon, iyo ang numero kan mga unit na tinawan ning permiso na mag-operate asin kumpira ang mga ini ang aktwal na pagdagos pamangiraray na nagbabiyahe. Bareta sa ibang nasyon, kinonfirmar kan gobyerno kan Taliban kan Afghanistan na inatake ninda ang mga tropa kan Pakistani sa nagkapirang mabulod na parte kan border kan duwang nasyon. Sigun sa Taliban, iniparte kan sa indang retaliatory operations matapos na bumbahon kan Pakistan ang sarong saudan sa laog kan teritoryo kan Afghanistan kan Oktubre 2. Inapod man kan Pakistan ang mga pag-atake bilang unprovoked o warang dahilan asin at tinawan nindoon na mga sibilyan ang pig-target kan grupo. Sigun kay Interior Minister Mohsin Naqvi na mabalos an sa indang puwersa kan stone for every brick bilang patanid sa Taliban. Sigun pa sa report, parehong guminamit ang duwang lado nin small terms asin artillery sa Kuna, Kuram region kung saan apektado ang nagkapirang lugar kaibahan ang Anggur, Ada, Bajaur, Kuram, Dir, Chitral, asin, Baramcha. Alagad sinabi kan Taliban na sinuhay kan Pakistan ang sa indang soberanya sa paagi kan pagbobomba sa Paltika provinces kung saan nagkapirang tindahan ang naraot. Sinayumahan man kan Islamabad ang sahot asin sinabing pigagamit kan mga militanteng Pakistan Taliban o TTP ang Afghanistan bilang base kan operasyon kontra sa Inda. Sa bareta niya to sa lado ng sports, nakamtan kang Terra Firma Jeep rookie coach Ronald Tubid ang sa iyang primerong gana sa PBA Season 50 Philippine Cup. Ini matapos na daugon kang Jeep ang NLEX Road Warriors sa score na 97-91, tampok ang 18 points ni number 56 overall pick JM Bravo sa Inares Center sa Antipolo City. Ultimo nanggana ang Terrafina kang April 5 sa pagbukas kang Season 49 Philippine Cup kung sa ininda dinaog ang Phoenix sa 95-87. Sinabi ni Tubid na good thing naka-bounce back sinda as sindai na lubong.
Naimbento kan kumpanyang Narita asin Norden ang sarong collapsible electrical or electric kettle na kayang maidara sa pagbiyahe-biyahe kan sarong persona. Ang konsepto kaini nagpuon sa portable travel appliances kung saan maawot kan mga designer na makagibo nin mga space-saving asin lightweight gadgets para sa mga biyahero. Ana sabing takore, natitiklop kapag dai pigagamit kung kaya madali ining darahon sa bag o sa maleta. Kung kaipuhan gamiton, pwede ining bukasan asin panuon nin tubig kung sain marikas ining nakakapagkalakaga nin tubig gamit ang kuryente. Para po sa satuyang special story, sarong Australian bodybuilder ang nakakuha ng Guinness World Record matapos niyang makumpleto ang 733 pull-ups sa laog ning sarong oras. Si Jane Henderson, 32 years old, nakapagtalaan ng sobra sa 12 pull-ups kada minuto, tanganing malampasan ang dating world record na 725 kang saruman Australian na si Eva Clark kang 2016. Sigun sa atleta, puon pa sana plano niyang baluon ang 24 hours na bersyon kan record alagad sarong injury. Mantang nagte-training ang nagbusol sa iya na baguhon ang plano. Nagdesisyon si Henderson na baluon ang 1-hour record tanganing maibitaran ang anuman na dagdag na injury. Ngunyan na aldaw, Oktubre 13, taon 1868, namundag si Teresa Magbanwa, ang pinakaenot na babaeng nakipaglaban sa Panay o mas midbid na Joan of Arc of the Visayas sa Putotan, Iloilo. Apisar kan pagpugol sa iya kan sa iyang agum, sinundan niya ang duwan niyang tugang sa revolutionary movement laban sa mga Espanyol. Pinamayuhan niya ang tropa sa pakikipaglaban asin ginana ang nagkapirang laban sa irarong kan pamamayo ni General Martin Delgado. Sa Philippine-American War, nagpartisipar man si Magbanwa sa man iba-ibang laban sa mga American Armed Forces. Taon 1899, kan partisiparan kaini ang Battle of Iloilo City asin Battle of Balantang, Jaro. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Matthew Balayaran, Miss Charmaine Leron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kay banta po si Chief Ramir Tanay asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kang mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kang sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12. With Bert and Gina. Salamat po. God bless everyone. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang